Nyang mita, istilah jih nyang mita péng, ya, jadi haba itu. Ha, jinoe masa depan kita beujai péng untuk di saat watée ka umu 30 buka éh-éh mantong kita tamong péng. Langsung bloe moto sebenarnya, ya, masa depan untuk bloe moto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada uroe nyang berbahagia nyoe ka dapat bertatap muka pada acara Haba Teungku. Jadi, alhamdulillah, kana sajan geutanyoe, yaitu gurée geutanyoe Teungku Muhammad Ikram. Beliau berasal dari Peudawa, gurée. Jadi, gurée, pada kesempatan nyoe, dibahas tentang perkara ureuëng sering that geutanyong meunoe, gurée, kan. Meusé jak beuet hana masa depan. Hana masa depan jak beuet. Ha, meunyoe bak gurée kiban pendapat untuk ureuëng nyoe muphom bak masa jih, jak beuet nyoe hana masa depan. Kiban perkara nyoe dan meusikapi lé droeneuh kiban cara, beutôi ma jak beuet hana masa depan? Ha. Seubeutôi jih kan, nyoe maksud versi geutanyoe kan. Dan juga untuk lé ureuëng nyang nilai kiban masa depan. Ya. Meunyoe takheun kata-kata masa depan, beda ureuëng tinjau dan juga beda makna nyang diartikan. Ya. Meunyoe geutinjau lé ureuëng nyang pengen pangkat, nyang ka teuntée gobnyan, masa depan gobnyan pangkat. Nyoe umu dumnoe lôn ka buka jabatan nyoe. Buka jabatan nyoe. Hinan keuh masa depan. Jadi di saat muda gobnyan geupeuhabéh umu, belajar geumeurunoe-geumeurunoe kiban cara geutroh bak ata nyang geuheuet nyan, ban ka troh geupeugah masa depan nyang brôk gobnyan. Sedangkan meunyoe menurut versi ureuëng nyang mita, istilah jih nyang mita péng, ya, jadi haba itu. Ha, jinoe masa depan kita beujai péng untuk di saat watée ka umu 30 buka éh-éh mantong kita tamong péng. Langsung bloe moto sebenarnya, ya, masa depan untuk bloe moto. Péng kita tamong keurôi gobnyan ka beres masa depan. Akan tetapi jinoe, takalon nyoe masa depan menurut geutanyoe, ya. Geutanyoe nyang santri. Nyoe sebagaimana dalam Al-Quran nyang peugah lé Allah, keu lheueh nyang peugah tentang bagaimana kiban keuh geutanyoe singoh. Le ayat-ayat salah saboh jih lagée nyang peugah dalam surat An-Nisa, bèk salah, ayat 57. "Wallazina amanu wa amilus shalihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha." Soe sibarang gasoe nyang meuiman, nyang peubuet buet nyang gét, amalan kebaikan nyang diperintahkan oleh Allah, ya, maka di gobnyan geutamong dalam syurga, nyang di syurga nyan terdapat sungai-sungai, nyang gobnyan kekal dalam syurga tersebut. Jadi, udah tatinjau masa depan, makna masa depan kita masa, ya. Masa. Masa nyang lam depan. Ya. Masa yang akan datang. Akan datang. Jadi, na masa yang akan datang. Jadi, menurut kadar ureuëng nyang nilai bunoe, memang gobnyan geutinjau masa depan, oh, mantong na gobnyan lam donya, berarti angkat hinan. Cuman tanyoe inoe nyang taartikan masa depan, masa nyang ka tu-tu, nyang tanyoe udép, nyang han akan. Oh. Di kesimpulan jih, berarti masa depan nyoe adalah masa nyang geutanyoe perdapatkan masa ukeue kebahagiaan uroe akhirat. Ha, nyang udép nyang han akan maté-maté lé. Ha, inan masa nyang masa depan di dunia nyan hana peue, hana susah. Tapi nyang tanyoe kedepankan, nyang tanyoe prioritaskan adalah masa yang akan datang, yaitu masa geutanyoe tahu bak Allah Taala. Tatkala hidup singoh nyang han akan maté-maté lé. Nyan inan masa depan. Nyang kekal. Cara jih nyang lagée haba itu memang peureulée kebahagiaan watée masa depan, meurumpok kenikmatan syurga, meuiman kepada Allah, peubuet nyang takeureuja, takeureuja pun dalam hal keureuja dunia dan keureuja akhirat. Betul. Sembahyang. Nyang peutanan ni, ada nama nyang diperintahkan kepada pun, iman kepada Allah, tameuiman. Hana taneu'oh cara meuiman meunyoe kon cara tameurunoe. Ya. Nyang keudua, tapeubuet ibadah kepada Allah. Hana tacok cara ibadah kepada Allah, meunyoe hana tameurunoe. Ya. Ya, meunan. Jadi, kesimpulan kita, yang pertama ini meurunoe. Meurunoe. Meurunoe tentang bagaimana mengenal soe nyang akan taseumbah, tameurunoe kiban cara taseumbah dan tajaga. Tapeujiôh segala larangan Allah. Tapeujiôh segala larangan Allah. Nyan baru masa depan dia. Ya. Cuman nyang profesi droe mungkin kadang pengen jeuet keu nyoe, jeuet keu jih, nyan silakan. Yang penting ata nyang diterapkan kepada geutanyoe kewajiban putra dituntut. Ilmu nyang gét, ya. Oke, fikah tasawuf. Untuk nak jeuet tapeubuet amalan nyang gét supaya nak meurumpok balasan deungon Allah di akhirat, syurga Jannatun Naim. Nah. Amin ya rabbal alamin. Deungon nyoe berarti ka jelas bahwasanya jak beuet masa depan dalam perkara jak beuet nyoe adalah masa nyang paling ukeue nyoe. Nyang ban perkara untuk ilmu nyoe sembahyang tadi na, jadi kan. Puasa na katanya ni oleh Allah. Lampu jaga na. Karena pu ilmu dalam dada. Berarti masa depan itu adalah masa yang dijok di Allah Taala syurga Jannatun Naim ya ureueng. Masya Allah. Dengan nyoe kamu pom, ya, terima kasih gitu. Dalam seperti dengan tajak beuet, bahagia di dunia, bahagia di dunia, terhormat di dunia, teungoh akhirat neubri syurga lé Allah. Masya Allah. Amin ya Allah. Dengan ridha Allah yang kadang. Amin ya Allah. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi dengan hal perkara yang lebih ilmu lé gurèe geutanyoe Teungku Ikram, berakhirlah acara geutanyoe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.